Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman soleh dan soleha seluruh Indonesia. Nami kula Isko, jenengku Bagas. Nama saya Fatih. Kanca-kanca yuk sinau terangane awak. Tah Mustaqah, rambut rikmo, alis imbo, meripat suco, irung krono, kupeng talingan, wajah pasrian, batok palarapan. Untuk wajah, dagu, ketekan, pipi, pangarasan, ilat, lidah, lambe, lati, lengan, sikut, driji tangan, racikan, epek, tapas, asto, hendak pamidangan, jojo, geger pangkeran, weteng paderan, Pupu mentes, dengkul jengku, sikil ampean, kempol wengkelan, gelamaan samparan. Makasih teman-teman sudah bersama kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain hari.